Donk, bon apremidi a tou dimoun seki pe get nou zordi. Kouma zot kone, zordi nou fini ariv le 27 avril e 39e zour du confinement. E pandan sa moman de confinement la, nou ti ansam avek zot, nou pe propoz zot bann aktivite ki zot kapav fer toulezour. Donk, se bann aktivite seki zot pe fer alamezon e kot zot kapav travay lor zot mem. E ankor enn spesialite, seki nou ena pandan sa moman de confinement la, se nou ena bann invite ki nou pe amene toulezour. E bann dimoun seki pe get nou sur le live zordi, seki nou ti partaze osi, seki nou pou anmemtan lor Instagram. E la, nou pou go live lor Instagram anmemtan avek nou invite ki nou ena zordi. Kouma zot kone, nou asosiasion, nou la pou travay pou gender equality. Avek nou, zot deza a 82 personn ki la avek nou lor nou Facebook Live. Nou remersie zot pou letan seki zot pe donn nou. E bann followers ki pe follow nou lor Instagram, nou pou fer le neseser, nou pou mete lor ITV de Instagram. Kouma nou dir zot, nou asosiasion nou la, nou pe travay pou gender equality e kan nou pe koz gender equality, gender equality ve dir tou gender, misie, madam, me osi lakominote de LGBT. Donk, zordi, nou ena enn tem ki vreman spesial, enn tem ki pou tous tou dimoun. Zordi, nou pou koz sur le monde de la mode. Donk, se enn lemond kot nou ena boukou stras e payet, e se enn lemond ki vreman magnifik, ki ena boukou kouler, e osi, se enn lemond kot nou pou montre zot enn kote, kot ena lextravagans e osi le kote artistik. E la, seki nou ti ena pou partaze avek zot, kan nou pe koz le monde de la mode, zot pou realize boukou dimoun ar zot, nou pou kapav mem ena enn mouswar ki enn akseswar de mod. Donk, se enn lemond ki vreman magnifik. E zordi, avek nou, nou ena misie Yevin Ramlol. E misie Yevin Ramlol, li enn etidian de liniversite de Maurice, ki an deziem ane, e li pe swiv kour de fashion technology e enn minor entrepreneurship. E seki pli magnifik dan seki nou pe partaze avek zot zordi, se kan nou pe koz le monde de la mode, nou pa pe koz zis bann tifi. Zordi, nou ena enn garson ki avek nou, donk la, nou pe relie enn garson avek le monde lamod, ki nou, nou trouv sa vreman pozitif e li enn pa ahead konsernan gender equality. Donk la, misie Ramlol ki avek nou, li pou prezant limem e nou pou kontign le live. Bon, bon apremidi tou dimoun. Kouma Priscilla fek dir zot, mo ena 21 an, mo sorti Flacq, mo al UOM, ek mo zelev dan program Fashion Technology e minor Entrepreneurship, me mo dan mo deziem lane. Ek, bon, lamod touletan li ti mo pasion. Depi mo ti pti, touletan mo ti kontan bann zafer artistik, touletan mo ti kontan lar, touletan mo ti kontan lamizik, et cetera. Ek osi mo ti kontan design, mo ti pe fer design and tech alekol ziska mo Form 5. Be, vwala. Donk, mersi boukou. Donk la, nou ena enn comment de Marie-Michelle ki pe dir nou ti ena enn ti problem de son. Nou ena pou dir Madam Marie-Michelle ke le problem est réglé, nou espere ki li pe tann nou. E nou pran lokazion osi pou remersie li pou letan seki li pe pran pou li get nou live zordi. Donk, pou tou bann dimoun ki pe get nou, zordi nou pe koz lor le monde de la mode. E lamod ki vedir, lamod se enn fason pou ki nou abiye, e kan nou abiye, li dapre gou e dapre lepok e osi li konsern dan sa kiltir seki nou pe viv la. Nou panse ki li vreman inportan, se kan ou pe abiye, ou fer oumem plezir kan ou pe abiye, parski tou dimoun, zot zoli, zot ena enn swa spesial e zot ena enn fason spesifik pou ki zot abiye. E le monde de la mode, li osi inklir bann akseswar, makiyaz e osi parfin. Donk, tousala, li otour le monde de la mode ki nou, nou pe koze zordi. E seki pli magnifik dan sa lemond la, se ki tou relie avek lestetik. E zis pou partaze avek zot, donk, le mo lamod, mod, li sorti di term modus, ki sorti de lepok de Romin. Donk, se enn term ki nou pe servi depi bien lontan, e se enn lemond ki nou apresie avek Misie Ramlol. E la, Misie Ramlol, li pou partaz avek nou so pasion, kouma li inspire pou ki li swiv kour de fashion technology, e ki inspir li dan sa lemond kot ena boukou stras e payet, e levetman? Bon, mwa, touletan, mo ti kontan abiye dan enn fason diferan, dan enn fason inik, kot, kouma dir, mo fer mwa remarke, ouswa dimoun kone ki mo pe anvi exprime de mo persepsion, kouma dir. Bon, mo pou koumans par explike, be, lar pou mwa, li ve dir tou enn lemond, parski si nou get bien, dapre kategorizasion, setadir klasifikasion lar, li kapav, lakonsepsion e lakreasion vetman, li kapav tom lor deziem klasifikasion, setadir laskiltir, ou mem la trwaziem klasifikasion, setadir lezar viziel. Me lamod, an verite, an gro, li kapav relie tou le set ar, ki li larkitektir, skiltir, ar viziel, mizik, literatir, ar de lasenn, setadir leteat e lesinema. Nou tou kone ki dan tou sa bann kalite ar la, nou kapav melanz lamod e nou fer li vinn enn show, kwa. Be, pou mwa, mo linspirasion vinn depi bann dimoun, li vinn depi lanatir, li kapav vinn depi bann batiman, li kapav vinn depi pe inport ki zafer mo trouve, fode ki, kouma dir, mwa, mo ouver mo persepsion ek mo les linspirasion la vini. Koumsa, mo kapav gagn enpe lide, mo mont kit pies. Donk, mersi boukou, Misie Ramloll. Nou ena boukou dimoun ki pasione par bann magazinn de mod osi. Donk, sa, se enn zafer ki nou ti anvi partaze avek zot zordi. Premie magazinn de mod inn pran nesans dan lezane 1778. Donk, sete magazinn La Galerie des Modes et Costumes Françaises. Donk, premie magazinn ti pibliye an 1778. E seki pli interesan ankor konsernan sa lepok la, lepok de 18e siek, se ki, a lepok, seki bann madam ti pe fer pou ki zot met de lavan lemond de lamod, zot ti pe pran bann poupet ki zot ti pe abiye, e kan zot ti pe rankont zot kamarad, lerla, zot ti pe partaz bann poupet la. Donk, sete bann mannkin, kouma nou dir, sete bann poupet a lepok. Donk, mintnan, li le ka, mintnan, nou fer bann fashion show. Kouma zot kone, ena boukou fashion show ki nou fer atraver lemond, e osi a Moris. E la, Misie Yevin, li gagn loportinite pou ki li travay lor enn fashion show ki ti ena lie a Hennessy. E la, seki li pou fer, li pou partaz so lexperyans par rapor avek sa fashion show, seki li fer la. E an mem tan, nou pou met de lavan bann travay seki Misie Yevin inn fer, e li pou explike ki ti so inspirasion deryer e ki ti so konsep par rapor avek bann travay seki nou pou met de lavan e nou pou partaze avek zot zordi. Donk, Yevin, to pe kapav ekout nou la? Wi, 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 mo pe trouve la. Bon, la, to kapav, nou pe fini showcase bann travay seki to'nn fer, donk la, to kapav explike ki konsep deryer e ki lide deryer travay seki ou'nn fer. Wi. Vwala. Bon, kouma zot trouve, sa show la ti Ashish Ragoobar, mo meyer ami, so premie show makiyaz ki li ti fer an kolaborasion avek MAC. Me li ti anvi vreman isi montre MAC ki ete, be la, akoz sa nou travay ar bann materyel nwar ki glossy, ki pa vreman mo trouve isi. Mo travay avek plastik ki ti ase difisil. Bon, kouma zot pou trouve, li ena enn kote bien edgy, lestetik la, li bien pwinti, avek bann spike, et cetera. Li bien inspire par enn nou gran idol, setadir Lady Gaga, avek osi bann designer kouma Alexander McQueen e Thierry Mugler. E kouma zot trouve isi, zot kapav get lor tif la so lizie, ena makiyaz, sete sa le but de fer di makiyaz pou enn show ki bien extravagan, depi lwin to kapav trouv li, to remark dimoun la kan li pe marse avek enn kiksoz etinselan pre ar so lizie koumsa. Ok. Donk sa, se enn deskripsion de travay seki ou e Misie Ragoobar inn fer ansam. Eski se enn konsep ki nouvo dan Moris? Parski mo panse ki laplipar dimoun pa'nn gagn labitid pou trouv bann fashion show ki de sa zanr la e de sa anvergir la osi. Eski ou gagn ki difikilte pou explik dimoun par rapor avek le konsep, ki materyo osi ou'nn servi? Anfin, mwa, dan mo lantouraz, bann dimoun ki mo abitie zwenn, ek mo bann classmate e tou, nou konpran. Ek sa bann kalite konsep ki nou ena la, lavangardism, high fashion, et cetera, be Hennessy Park Hotel, bien souvan nou ena sa bann kalite show la, kot boukou diferan kalite artis vini montre zot talan atraver zot travay, kapav bann travay la, li pa neseserman bann vetman ki enn dimoun pou met lor li, pou li sorti, pou li al fer shopping, et cetera. Me plito, kouma dir, bann skilptir ki kapav porte lor zot. Bann dimoun ki ena enn vizion artistik e bann dimoun ki abitie avek bann diferan kalite lar ki or di komin, zot abitie ek sa. Me lezot dimoun, mo panse, akoz zot ena koneksion internet e ki zot kone kouma deroule bann fashion show deor, zot ase konpran ki nou pe rod fer par sa. Ok, mersi boukou. Donk, aster pou bann dimoun ki pe get nou, zordi nou topik se le monde de la mode. E zis pou ki nou partaze avek zot listwar de defile, listwar ki konsern defile de la mode. Premie dimoun ki ti gagn lide pou fer enn defile de mode ti apel Charles Frédéric Ruff, e sete dan lezane 1858. Donk sa, se zis enn informasion ki nou anvi partaze avek zot, ki lemond lamod, li ti la depi bel epok, e li touzour la, li pe tenir larout ansam avek nou, parski se enn lemond ki vreman pasionan, e osi se enn lemond ki nou kapav komersializ li. E dan lemond, pli gran consumption seki nou ena, se 6% consumption nou fer par rapor avek bann linz seki nou aste. Donk sa lindistri la, li ena enn gran par a zwe dan lekonomi mondial e nou bizin met li de lavan. Donk, aster nou ti ena enn kestion pou poz misie Devin. Lefe ki ou enn garson e ou pasione par lamod, eski sa inn koz ou prejidis par rapor dan, kan ou dir enn dimoun, be mwa, mo pe fer kour fashion technology, eski ou gagn bann komanter, ou eski tou dimoun pran li bien pozitivman e zot ouver lespri? Personelman, mwa, touletan, mo ti atann a mo gagn kit reaksion diferan, swa bann prejidis anver dimoun, me depi mo rapel, touletan, si kikenn inn demann mwa ki mo fer, ki mo metie, swa ki mo aprann, ek mo dir zot mo aprann lamod, swa mo aprann fashion technology, touletan mo gagn enn bon repons avek zot. Touletan bann interese, zot dir mwa, li bien interesan seki mo fer. Mo kapav amenn kit sanzman, si fale, dan lindistri e tou. Me touletan ti pozitif. Ok, mersi boukou pou repons seki ou'nn donn nou. Savedir, seki nou kapav dir, nou tou, nou bien ouver lespri dan le pei. E seki pozitif zordi, seki ou'nn vini pou fer le live avek nou. E la, ou kapav inspir boukou dimoun ki anvi rant dan lemond de lamod. Mem si nou ena bann garson ki anvi rant dan sa lemond lamod la, zot kapav vini, parski deza ena bann presedan, e zot pou gagn bann dimoun ki kapav inspir zot e ki osi kapav ankouraz zot pou rant dan sa lindistri la. Aster le milie de lamod, inn gagn bann sikse internasional partou, kouma nou kone, nou gagn bann gran koutirie kouma Armani, Lacroix, Prada, Coco Chanel. Ou, ki ou panse lor lindistri de lamod a Moris? Bon, a Lil Moris, nou pa kapav vreman konpar nou ar deor, parski kouma nou nom sa bann mark la, li bann gran mark ek parmi zot ena ki fer koutir, ki bien lisansie par bann organizasion de koutir, kwa. Me isi, seki nou ena, seki pli popiler a Lil Moris, se le fast fashion. Kouma nou kone, nou kapav nom ninport ki mark ki tou zenn abitie mete, se le fast fashion, samem ki vann plis. Plito nou anprint bann trends ki vini depi deor, lerla nou komersializ li, ek sa nou fer li dan enn fason ki nou kapav komersializ li, kree sa bann pies la pli vit posib, pli fasil posib, pou vann li avek dimoun a enn pri minimum, kwa. Ok, mersi boukou. E la, ki ou panse avek le, kouma ou kone, le COVID-19, li la, nou pe viv enn moman ki ase konplike, moman ki bien diferan. Eski ou panse ki le COVID-19 pou ena enn linpak lor lindistri de lamod dan bann mwa ki pe vini? Wi, sertennman, pou ena enn gran linpak. Deza ki laplipar bann Fashion Week atraver lemond inn fini cancel akoz sa, mo pa panse bann dimoun la pou oze kontigne ek li, ek kouma nou kone, si nou repous li ver bann lezot dat ki vinn apre diran lane, alexteryer pou fini rant an ete, isi pou fini rant an iver. Lerla, si nou pe fer Fashion Week pou, dizon, pou lokazion liver ki pe fini, li pa pou tom dakor avek lete kouma pou rantre lao. Savedir tou zafer inn reschedule la. Si fale, bann Fashion Week la pou fer sir internet, pou difize lor internet, swa pou cancel li toutafe. Sinon, lavant, bann esanz, bann inport, export osi, pou bizin sanze, bann dimoun bizin rod lot fason zot fer li. Swa bann dimoun bizin pran bien prekosion, e kouma nou kone, ena dimoun pa pe tro anvi aste kiksoz depi Lazi, depi Lasinn, et cetera. Be, sa bann la pou fer enn gran inpak lor sa. Donk, mersi boukou pou repons seki ou'nn donn nou. Mintnan, kouma ou pe dir nou la, nou pou ena enn issue konsernan prodiksion seki pe fer an Sinn. Eski ou panse ki a Moris, eski nou pou kapav fer enn prodiksion parey pou ki nou koumans exporte par rapor avek lindistri de lamod? Deza, se bann mark ki pou bizin deside si zot pe anvi donn nou komann, ek li pou depann lor osi si nou ena sa bann masinri la, nou ena kapasite ek nou abitie fer, travay ar enn tel materyel, nou abitie travay ar enn tel mark, li pou tom vreman lor bann la zot lakor. Ok, mersi boukou pou repons ki ou'nn partaze avek nou. E la, kouma nou dir depi le depar, ou pe fer kour fashion technology, enn minor entrepreneurship. Lefet ki ena minor entrepreneurship dan kour seki ou pe fer, donk ou, antan ki enn etidian, la, avek le COVID-19, donk nou kapav dir antan ki enn apranti antreprener, ki lide ou kapav met an plas, donk, pou rebooste lindistri de fashion a Moris? Donk la, mo pe dir ou lindistri de lamod, donk mo pe dir ou enn lindistri pou popilasion an zeneral, donk bann linz ki nou mete day to day. Ok. Mo explik enn tigit kote mo kour, kouma inn arive ki ena entrepreneurship. Oparavan, anfin, touletan ti ena enn kour a Liniversite de Moris ki ti plis fokaliz kote lamod, swa kote textil. Apre, ena bann lezot kour ki baze lor design. Me tou dernierman, nou trouve ki dan Lil Moris, nou pe anvi promouvwar lantrepreneurship, setadir bann zenn, bann madam, tou dimoun ki zot anvi, zot kapav vinn zot prop bos, zot kapav ouver zot biznes pou zot mem, zot gagn bann fasilite avek le gouvernman, avek bann scheme depi SME, et cetera. Be, sa, se pou bann dimoun, kouma dir, zot vinn indepandan ek zot kapav gagn enn income ki pa vreman ena enn limit, zot kapav grandi zot dan sa sekter la. Aster pou, kouma dir, ed sa bann dimoun, bann lapopilasion, deza zot pou gagn bann, si ena plis competitors isi dan le marse, zot pou gagn pli bon prodwi. Sakenn pou rod fer le mie pou amenn pli bon prodwi, pli bon pri osi. Apre, sa bann dimoun la ankor, setadir bann zenn kouma nou, si nou desid pou ouver nou biznes, normalman nou pou bizin anploy dimoun, nou pou anploy bann dimoun ki, si zot deza ena enn lantrennman dan lamod, dan koutir, dan kiksoz koumsa, li pou bon pou zot osi. Swa sinon, nou pou pran bann dimoun, nou, si nou kapav antrenn zot, bann la osi kapav gagn enn atou. Vwala. Ok. Mersi boukou pou repons seki ou'nn donn nou. E la, ou ti dir nou dan bann travay seki ou ti fer dan ou premie fashion show, ou ti met lanfaz sur sustainability par rapor avek bann prodwi seki ou'nn servi. Donk la, kestion seki nou, nou ti pou demann ou, ki bann, par rapor avek sustainability bann prodwi, eski sa bann linz ki ou pou design la, eski nou pou kapav met li dan nou lavi de toulezour? Bon, sa bann la, li zis enn display de kouma nou kapav servi tou kalite materyel, me depi sa, nou kapav pran li, refer, redesign e tou, nou donn laposibilite servi sa bann materyel la. Me si nou pou koz sustainability, an verite, mo pou prefer donn bann lezot konsey a bann dimoun ki, kouma dir, zot pa neseser touletan pe aste, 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 kan zot dan lamod, savedir zot pe aste, swa zot pe aste kiksoz ki ser, swa zot pe aste kiksoz ki mark. Li pa vreman ve dir sa, li plito ve dir ki ninport ki zot aste, ki mark li ete, ki pri li ete, zot kapav pran li, fer enn zoli outfit ar li, parski li depann de zot kreativite, kouma zot servi li, ki talan zot ena, e si zot bizin bann intelligent buyers, kwa. De nos jours, mo panse bann zenn, zot ase intelizan, zot prefer rod bann zafer kalite, ki bann zafer ki pou fini vit, ek osi sustainability, si nou anvi achieve li, nou pa bizin touletan galoup deryer bann fad, setadir dan lamod osi, nou ena bann zafer ki li vinn lamod bien vit, bann size ki li kapav bien, bann vetman, bann akseswar, makiyaz, et cetera, li vinn lamod bien vit, ek li demode osi bien vit. Sa se bann fad, mo panse bann dimoun pa bizin tro galoup deryer sa bann zafer la. zot bizin konn idantifie ki zafer ki enn klasik e ki zafer pa enn klasik. Donk, mersi boukou, misie Yevin, pou seki ou'nn partaze avek nou la. E mintnan la, dan Moris, eski nou kapav dir ki lamod ena enn lavenir a Moris? Mo panse isi, lavenir lamod, apar le fast fashion, li bien tipti, li, kouma dir, enn ti zanfan la, be nou pa bizin perdi lespwar avek li, nou bizin kontigne al delavan ar li. Nou kontigne siport nou bann artis isi, nou kontigne siport bann talan la, e kouma nou ena bann gran platform aster pe donn nou lokazion fer, demontre nou bann talan, kouma nou vinn isi Park Hotel, a Ebene ou petet Koda Art Center, nou trouve ki nou pe reanim tou lindistri lar isi a Lil Moris, dimoun pe koumans apresie, dimoun pe koumans konpran de plis an plis. E koumsa mem, fode ki, kouma dir, nou tou nou siport sakenn ki nou pou resi fer lindistri la grandi. E kouma zot kone, sak lane, Lenesi Park Hotel pe fer le Fashion Week isi a Lil Moris, kot nou pa ti pou kone, nou pa ti pou krwar avan. Sa lane la pou ena deziem edision, e kot mo osi mo pou partisipe, mo osi mo pou ena mo premie koleksion ki mo pou display par mwa mem, pou mwa mem. E mo espere zot vini. Donk, mersi boukou pou linvitasion, misie Yevin. Mo espere tou bann dimoun ki pe get nou sur le live la, zot ansam avek nou e zot pou vinn get ou premie fashion show. E mintnan, avan nou termine, nou ti pou demann ou ki rev ou ena personelman. Mwa, personelman, mo anvi ouver mo prop mark, arive, kouma dir, a linternasional, dimoun rekonet mwa e ki mo stil vinn bien inik, bien sertin. Kot bannla, ninport kouma zot trouv bann kreasion ki mo'nn fer, zot rekonet, zot konn mo nom, san ki dimoun bizin dir zot, san ki dimoun bizin explik zot kot mo sorti. Ek osi pou fer Lil Moris fier, kouma dir, dimoun resi konn Lil Moris ankor enn tigit plis, pa zis akoz, bien sir, so lanatir, so peizaz paradiziak, me osi akoz ena bann gran talan isi a Lil Moris. E atraver sa osi, nou pou rekonet bann lezot dimoun ki dan lindistri, kouma mo ena boukou kamarad ki mannkin, fotograf, make-up artist, kosmetolog, et cetera. Nou pou rekonet bannla osi. Donk, mersi boukou. Donk la, avan, nou ti preske nou mot de lafin. La, nou gagn enn kestion de Miss Balgobin. Donk, mo panse kestion la, li pou ou. Kestion la, se ki prospects nou ena of vintage fashion? Anfin, vintage fashion, si nou pe koz lor aste bann pies ansienn, vreman, ki vreman, li sorti depi bann lane 20 an, 30 an avan, li pou posib si, kouma dir, nou les bann dimoun ouver bann biznes, kouma The Good Shop, setadir bannla pou vini, li kouma enn thrift shop, swa enn charity shop, li pou amenn bann pies ki deza ize, swa bann pies ki de mark, de kalite, bann archiv. Si nou allow sa, lerla nou pou gagn sa bann kalite lamod la dan Lil Moris. Sinon, si nou, nou pe anvi abiy dan enn sertenn fason ki reflekte le vintage, nou kapav fer li kouma nou le, nou kapav swa pas komann kelke soz, swa nou pe koud noumem, nou pe konsevwar noumem, swa nou pe stil nou linz noumem. Mo panse li ase apresie par bann zenn isi. Donk, mersi boukou, misie Yevin. Mo panse ki ou'nn resi reponn kestion de madam Balgobin. Donk, nou pou terminn nou live zordi lor enn not bien pozitif. Kot zordi, nou gagn misie Yevin Ramlall ki avek nou. Donk, misie Yevin Ramlall, se enn etidian de Liniversite de Maurice in Fashion and Technology, e li'nn deza fini travay lor so premie fashion show, kot nou'nn partaz bann travay seki li'nn fer avek zot lor nou live. Nou remersie zot tou pou letan seki zot inn donn nou zordi pou get le live. Nou pou upload le video sur Instagram pou tou bann dimoun ki'nn rat le live sur Facebook e osi Instagram. Nou pou rekomann zot tou ki zot kapav follow misie Yevin Ramlall lor Instagram, parski li fer enn travay inkrwayab. E se bann zenn zordi ki pe reprezant lavenir de demin, kot zot ena enn stil ki vreman avangardis. E misie Ramlall, se enn de bann exanp ki kapav inspir boukou bann zenn ki anvi rant dan lemond de lamod a Moris. Donk, nou remersie zot tou pou zot letan e nou pou zwenn zot demin pou enn live lor feminism. Donk, mersi boukou. Mersi a twa osi, Priscilla.